Y den fin di siman a tuma lugar varios evento carnavalesco cu zonido duro. Carnaval ta cumpli 60 aña e aña aki y ta un custumber cu den celebracion aki zonido duro di bandanan of miniteca por te hasta menciona cu den cualkier celebracion zonido duro ta un parti esencial pa pone ambiente. Tin un persona cu sigur den e temporada aki a dicidi di lanta un stof y concientisa hende con hopi duro ta demasiado duro. Despues di a publica su comentarionan personal riba un red social, a dicidi di reuni cu entidadnan cu tin esaki den nan man. E preocupacion ta e limite humano di zonido pa no perde oido disfrutando di un evento. Durante varios evento ultimamente Ishwar Daryanani riba su Facebook a publica medinan y duna su comentario riba e zonido durante evento carnavalesco. Manera tur topico tin algun hende cu ta contento cu e iniciativa pa concientisa nos comunidad, pero di otro banda pa algun e comentarionan no a cay den bon tera. Nos a combersa cu señor Daryanani riba e causa. Mi mes persona a sinta midi completamente diferente situacionnan rond prome y despues di carnaval tambe, of ke men despues di carnaval tambe lo sigui cu midimento, pero durante carnaval mi a publica personalmente mi a publica diferente metingsnan pa eigenlijk pa crea un awareness pa hende por ripara of compronde cu nos ta riba un nivel hopi halto. Pero in the meanwhile ta trahando raportnan pa nos por presenta na Parlamento cu lo bay tuma lugar otro siman over di e metingsnan cu nos ta tumando. Ke eigenlijk pa bo haya un bista unda nos ta para as we speak y unda nos tin cu yega. Pasobra volumen ta keda un problema semper den opinion di hende. Si bo ta sordo caba bo ta haya volumen no ta duro enough. Si bo oido ta ok, bo ta bisa, ok, e ta duro. Pero eigenlijk nos no por bai basa nos mes riba esei. Nos tin ku basa nos mes riba lokual mashinnan ta bisa segun midimentonan ofishal ku aparatonan profeshonal pa ku esaki. A reuni ku entidatnan ku mas tin e kontrol di zonido, esta e kompanianan di zonido. Hopi bon a resulta hopi como bisa hopi bon informacion a sali di parti vooral di companianan di zonido splincando eigenlijk kico en realidad kico ta going on cu mi ta kere a nan ta a nan ta e e como ta bisa e solucion eigenlijk cu ta bay bini nan mes tambe nos ta duna nan oportunidad pa duna un solucion na e problema akinan pasobra e e e fact of como bisa e realidad cu nos ta riba riba limitashon humano den e parti zonido, pero tambe bo tin e parti ku e bandanan òf e grupo di karnaval ta eksigí esaki tambe for di nan i a nan no tin muchu ban bisa skina pa skonde pasobra ta nan ta bisa ya nan ta paga nos ke men nos mester mantené nos mes na na e e deseo di e grupo i nan nan ta den un skina eigenlik. E intencion ta pa yega na un tipo di regulacion en cuanto e limite di oido humano. No solamente carnaval, no, pa esaki esaki tambe ta hopi duidelijk, esaki no ta algo pa carnaval so, e ta algo pa gewoon y nos a cuminsa trempan caba prome cu carnaval y awor di kinan carnaval ta mei mei nos ta bezig cune y lo ta bay sigui pa tur cos, keme nos tin tres diferente categoria, bo tin e categoria di conciertonan, bo tin e categoria di clubnan y bo tin e categoria den caso kinan Aruba tin carnaval. I kada unu tin nan tin nan tin nan nesesidatnan, nan reglanan, depende na unda, ken, mucha, hende grandi, tur tin nan diferente, komo ta bisa, reglanan ku lo bai bin pa ku kada kada un di esakinan. Awor si nos papia di límite humano di zonido, kiko eksaktamente esaki ke men? Un kos so bo tin ku kòrda, 85. 85 ta e decibel ku e ser humano riba esei bo ta kuminsá pèrdè oido. Ke men si anything, kualkier zonido ku ta riba 85 decibel bo ta pèrdè oido. Enton basá riba e base ei físiko òf e parti e base limitashon humano ku nos tin riba ku ta 85 decibel, nos tin ku drai ku solushonnan pa ku evenementonan ku nos tin. Klaro bo bo por tin piksnan, 85 por ehèmpel djis pa komprondé e decibel ora bo ta midi decibel ta tres decibel kada tres decibel zonido bira dòbel. Ke mi a bisa si ami ku bo wor aki nan ta papiando i nos ta 60 decibel, pa mi yega 63 decibel mi tin ku grita duplifiká mi mi volumen. Ke men imaginá bo si bo ta papiando nos oido humano no ta un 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 komo ta bisa no ta swak. Por ehempel, nos bisa 85 ta tiki, no, 85 ya ta hopi duro caba. Anto awor cu nan ta papiando di metings nan cu ta riba 100, 100 tin di nan ta hasta 120, 130 decibel peak. Esey nan ta hopi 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 halto. Y ey nan ta di nivel abusivo, bo no ta papiando di volumen duro mas, bo ta papiando di volumen cu ta di jet turbines, turbina nan di jet cu con cu men ta con hopi hopi halto ya caba cu nos, ya, nos tin cu pone atencion ariba. Con lo por plama e sonido sin afecta oido di participante, no? Y pensa cu keda uno agradabel y cu ambiente? Esey ta caminda e compania di sonido ta asina ta hunto ainda tambe a bini diferente solucion, no? Mi ta kere e bay e tambe ta algo, mi ta kere nos con bisa cu ban pone asina, solucion tin, ta solamente mester con implementa y mester bay con tambe con e grupo tambe acepta tambe, pues lo bay bin cambio nan sigur den setup, lo bay bin cambio den hasta papia di altura di speaker nan, a papia di distancia, a papia di cantidad di grupo, di cantidad di hende den un grupo, cu men tambe bin diferente cos cu tambe hasta crea mas oportunidad pa tin mas grupo nan di carnaval, como no tin un grupo hopi hopi grandi di 800, 900 hende den un grupo so, cu men ta algo cu mi ta kere tambe crea mas oportunidad nan tambe pa carnaval bira hasta mas grandi. E ta keda para riba e punto di bista cu asina bo perde bo oido, esaki no tin cura y no ta bolbe back nunca mas. A reuni cu Stichting Arubaanse Carnaval, prome cu a reuni cu e entidad di sonido. Despues di a haya comentario nan di compania nan di sonido, intencion ta pa sinta cu e grupo nan di carnaval. Ora compila tur e informacion necesario, lo traha, lo hinca tur esaki den un rapport y lo entrega esaki na Staten. E ta straño si cu bo ta reuni cu tur apart, siendo cu tur ta forma parti integral di carnaval. Sigur e participante, no? Y si bo, ban bisa, bo ta haci cierto negociacion pa splica hende, despues bo ta otro cos. E o no sa, en berdad, bo no ta presente den reunion. Ami tambe no ta mucho transparente den full testing aki, ni tampoco, ban bisa, bo test den cu cua permiso, mi no sa, bo test den Carnival Village y bo no worry pa acerca un di e bisiña na e banda, conseha nan, puntra nan kiko ta kiko, papia, informa nan. Nada. Pueblo ta den oscuridad. Corecto. Esey si mi no ta mucho bon.